Hechos libro ñawirisunchis, jisq'on t'aqamanta uj ch'isiyayninmantapacha. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillatapuni munaspa, kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymantaj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunanpaj, Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta risaspa Damasco llajtaman qayllasajtinña, cielomanta ujllata uj k'anchay Saulota muyuykorqa. Paytaj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa: Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachasawankiri? nispa. Chanta Saulo taporqa: Pitaj kanki, Señor? nispa. Parlamojtaj kuticherqa: Ñoqa kani Jesús, pitachus qan qhatiykachasanki chay, manamin allinchu qanpajqa yunta jina ayjonpaj puntanta jayt'aykachaykeqa, nispa. Saulowan rejkunaqa manchariywan mana parlayllatapis aterqankuchu. Parlamojllata uyarerqanku, nitaj ni pita rikuspa. Chantá Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharerqa, manataj imatapis rikuyta aterqachu. Makinmanta aysasqa Damasco llajtaman pusaykorqanku, chaypitaj karqa kinsa p'unchay junt'ata, mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaj ujyaspa. Kaykama ñawirisunchis. Kay palabras chawpipi churasqa kashan Diospaj sonqon, Jesuspaj sonqon. Ñoqanchis Bibliata ñawirispa, astawan ñawirispa, sonqonchis qayllaykun Jesuspaj sonqonman. Askha kutita ñoqanchis chayrayku graciasta qonchis. Wakin kuti Imaynamantataj Señor Bibliata parlarqa? Runaj sonqonta rejsispa imaynata kay Bibliata qhelqarqari? Kay sonqo kajtin Dios jatun atiyninta qhaway atinchis. Kaypi sumajmantapuni qallariyninpi iglesiaman jamuspa may jinachu karqa, pero iglesiaman jamuspa pipis kachun mana qhawarispa Señor Jesusman qayllaykun chayqa sonqon cambian, kayqa manchay k'acha kasan. Mana ñoqanchis foto orqhoy atinchischu chay sonqomantaqa, pero ñoqanchis kay cultomanta chay foto orqhosunman chayri, ah chaypi qhawasunman kay wawqeqa cambian nispa runas chayta qhawarispa sumajta qhawarinku. Pero ñoqanchispata mana chay ñawi kanchu, mana chayqa runaspaj ruwasqallanta qhawasanchis. Sauloqa qhatiykacharqa pikunachus Jesuspi creejkunata, mana yachanichu imaraykuchus pay qhatiykachasqanta cheqatapuni. Iskay maqanakus tiyan, Espíritu Santo Diospata kasan, supaypis chayllapita kasan. Pikunachus supaypata kanku chayqa, ma ima motivowan paykunaqa qhawaykachanku tukuy imata Jesuspa ruwasqanta, chayta uyarichiwanchis paykunaqa. Kallantaj runas Diosman, Diospata kajkuna, Dios sonqonchista junt'achin, Y jinamanta sonqonchisqa pisimanta pisi qayllaykun Diosman y chaypi qhawariy atinchis Diospa jatun atiyninta. Chayrayku ñoqanchis gracias qonchis. Iglesiaman rispa uj cultoman participaj jamun chay uj kuti iskay kuti manchay k'acha chayqa kanman. Cheqatapuni sapa kuti jamojtinchis Diospa sonqon sonqonchisman yaykun chayqa Ñoqanchis qhawarinchis sonqonchis uj jina kasqanta Diospaj sonqoman chayrayku Diospa sonqoman k'umuykunchis chayqa manchay k'acha kashan. Majt'apis kachun, kurajpis kachun, achachipis kachun, ma ima diferencia kanchu chay cambiota qhaway atinchis. Chay llojsin qankuna domingosta ocupasqa kashankichis wakin kuti samay munankichis sukhayanankama puñuy munankichis pero jinapis qankuna sut'iyayta desayunaspa p'achallikunkichis y kunanqa salón de cultopi chukusqa kashankichis wakinkunataj ñawpaj chamunku wakinkutaj qhepakunku khuskanpi servicio kajtinña wakinkuna chayamunku pero cheqatapuni kaypeqa ñoqanchis chay runasllapuni kanchis. Ima espirituchus llank'an chaypi ñoqanchis qhaway atinchis cambian llank'ananchis t'ukurinanchis chayqa ujinapuni kasan. Ñoqa juch'uy kasajtiy. Iglesiaman rej kani. Cheqatapuni ni jayk'aj t'ukurinichu iglesiapi tiyanayta, jinapis juch'uymantapacha ñuqa rej kani, rillaj kani, mana yachanichu mayk'ajmantapachachu sunquy sunquy aysasqa karqa Diosnejman. Bibliata ñawirispa Señor Jesús rikhurin imaynachus crucificasqa kasqan. Imaynatachus juchasninchirayku crucificasqa kashan chayta t'ukurin chayqa sunquypi a veces tiyan agradecimiento. Chayqa sunqunchispi junt'a kashan. Juch'uymantapacha iglesiaman rej kani. Juch'uymanta imata yachayman karqa ñuqa iglesiaman rispa? Wakinkuna jinata t'ukurinku kanpis. Señor crucificasqa wañun ñuqanejta. Señor Jesús ñuqanejta ñak'arin. Señor Jesús sufrin ñuqarayku. Jaqay Señor Jesusqa ñuqaman yaykuspa ñuqata apaykachasawan. Ñuqaqa Señor Jesusman rikch'akusani. Señor kawsasqa kaspa ñuqapi llank'an. Sunquy Señor Jesuspa sunqunwan qayllaykusan. Chayrayku ñuqa samani chay bendecisqa kasqanrayku. Chayrayku kawsayniyqa manchay tranquilo. Tiyan hatun juch'iy llakiykunas, chantapis qhawaykachawanku, qhatiykachawanchis kanpis cristianotaqa. Mana chaynejtachu kayqa tukukapun. Pero Jesucristopi tiyaspa may ima problemapis chayqa kusiywan ñuqanchis sirvinchis Señorta chayqa manchay k'acha kashan. Pastor ñuqa kani, pastor jinaqa wakinkuni jamunku iglesiaman ñuqa paykunaj parlasqankuta uyarini. Chayta uyarispa manchay ñuqa t'ukurini. Diosqa jinamanta llank'arishan kay runapi wakinkunata ñuqa uyarispa kay maqt'aqa. Pero manchayta paykuna tukuy sunqunkuwan parlarinku, ah chayta qhaway atini cheqatapuni Jesucristopi cambiay atinchis, chayta qhawariy atinchis. Kay Hechos libropi jisq'on t'aqapi qhawanchis imaynatachus uj runa cambiasqanta Jesucristoman qayllaykuspa. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchimunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima taripaspa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Mana yachanchischu ñuqanchis pikunachus enemigosnin Jesuspata kasqanta, pero payqa cartata mañakamorqa y pikunachus Jesuspi creejkunata jap'ichiyta munarqa carcelman apaykunanpaj. Kay iskay chiqllaypi nin paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchimunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima taripaspa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Atikunchu ajina fácil jap'iyta? Mana atikunchu. Contranpi churakun, maqanakunku. Jinapis Sauloqa imaraykutaq pay jinata ruway munarqari? Mana pipis payman paganchu. Runamasis, ñuqanchis kaypi t'ukurin chayqa mana jinalla kaspa jinan. Jinapis es kay saqra espíritu sunqunchispi puriykachaq chayqa payqa payqa phiñakun ñuqanchis Jesusman qayllaykunchis chayqa pay imaynamantapis mas saqiyta munawanchischu Jesusman qayllaykunanchista. Chantapis ñuqanchis Jesuswan tinkuspa Jesuspi apoyakunchis, Jesuswan tinkunchis. Manchay k'acha, manchay kusiy ñuqanchis chaypi taripanchis chayqa manchay k'achapuni kasan. Chay hermanollapis kachun, chay familiapis kachun. Pikunachus Jesusta arininku chay sunqun ukhupi, ah, graciasta quyki Señor, juchasniyta pampachasqaykimanta, graciasta quyku nispa. Hinata Señorpi creespa llakiykunapis chamuchun imapis tiyan kusiy yanapay Señorninchispata. Chayrayku manchay gracias qunchis. Pikunachus Jesuspi creeqqa Opaschu kanku nispa, imarayku paykuna sut'iyaymantapacha rinku iglesiaman, jinatachus parlasanku paykuna chayqa cheqatapuni pikunachus Jesusta rejsi, pikunachus Jesuspi creejqa, pikunajtachus sonqonkupi tiyan Jesús, jinamanta Jesús llank'arin, uj chay Señor Jesusta rejsin chayqa, Señor Jesús wañun juchasniyrayku, chayrayku graciasta qoyku Señorpa ñawpaqenpi pay wañun juchasninchista pampachananpaj, ma imapis faltanchu Señorta sirvinanchispajqa. Pero wakinkuna ma entiendey atinkuchu mana Jesuspi creespa, imaynatataj paykuna salón de cultoman rinku? Jinata nisanku, imaynamantá ma imapis kanmanchu nispa. Bibliapeqa uj runa Saulo sutiyoj tiyan, payqa Saulo sutikun, jinapis pero pitaq k'acha siervon Señorpata kasan? Apóstol Pablo, pay kikin kasan Saulo kikin. Pabloqa Señor Jesucristopi creenapaj runas ma creejchu kanku sumajmanta, jinapis Jesús kawsayniyoj kasqanta, pero Jesús Pablowan tinkuspa Saulo mancharikun, Señor, pitaj kanki? Nispa nerqa. Chay ratomantapacha Sauloqa cambian waj runaman tikun. Cheqatapuni kay runa Jesusta qhatiykachasharqa, chaymanta manchay k'acha runapi tinkun. Kay kawsaypi iskay iskay laya runas tiyan. Tiyan runas Diospaj ladoman churakojkuna y wakinkunataj supaypaj ladonmanta kasanku. Paqarikusqanchismantapacha ñuqa sajra supaywan apaykachasqa kanchis, chayrayku supaypata karqanchis, chayrayku runa masis ñuqanchis Jesuspi creey munanchis chayqa supayqa mana saqiwanchischu. Qan imapaj Jesuspi creenki nispa mana qankuna necesitankichischu nispa niwanchis. Jinamanta mana saqiwanchischu tukuy imaymanamanta supayqa toriyaykachawanchis. Pero chay sonqonpi Jesús llank'an, qankunataj chay chawpipi qankunapis jinatachá pasarqankichis. Uj p'unchayri Señor Jesuswan tinkuspa payqa juchasninchisrayku wañun, salvawanchis. Uj chayta rejsin chayqa sonqonpi tiyan pachi qonanpaj, jinamanta Señorta sirvikusan, jinamanta llank'an Señorpaj. Ñuqanchisqa mana kay iglesiallapichu mana chayqa tu mana chayqa tukunan Jesús cheqatapuni pampachan juchasninchista, ñuqa chaymanta parlasani kunan. Wakin kuti mana chay suyuspa qallunta parlay atinichu, pero jinapis chaypi tifranku tukuy predicasqayta, tukuy uj sonqolla kay Jesuspa munayninta rejsispa, chaymantapacha Señor Jesusqa ñuqanchis infierno ukhuman rinanchis karqa, pero Jesús wañun juchasninchisrayku, jinamanta wiñay kawsay qowanchis. Chaypi t'ukurinchis chayqa cheqatapuni graciasta qonchis. Señor Jesusqa crucificasqa kaspa pay wañun. Chayta ñuqanchis rejsinchis pay juchasninchisrayku wañusqanta, wakin kuti Señor serviy munanchis, chay feta rejsiytawan Señorqa ñuqa ukhupi qhawanchis imaynatachus espiritual llank'asqanta. Ñawirisllapa kayta ma cuenta qokunchischu, pero runas tiyan mana yachankuchu kayta Espíritu Santo llank'ajtin, kunanqa manchayta lliphirisan kayqa uj jinamanta feynin kay atin. Kay sajra espíritu kay pachamantari? Chay supay espirituta karqanchis, jinapis espíritu Jesucristoman ñuqanchis chimpanchis. Ñuqa confiani qankuna Señor Jesusman jamuq kaqnaykichista. Pero ayllunchis ukhupi qhataykachishanku Jesusta atakasanku. Chay Jesusnejta ñuqanchis graciata taripanchis. Manchay gracias qonchis chayrayku sirvisanchis Señorta. Y wak wakinkunamanpis parlanchis paykuna Jesuspi creenankupaj, jinamanta paykuna cambianku, mosoj runapi tukunku, chanta culto kapuwanchis, iglesiaman jamunchis. Señor jinata manchay k'achata kawsayninchista cambian. Y kawsayninchistaq pisimanta pisi qayllaykun Señorpaqman astawan qayllaykunchis chayqa, ñuqanchis Señor Jesuspaq sonqonta riqsinchisña, payqa kusikonqa chayrayku. Kay phani manchay k'acha awillarinay tiyan runa masniyman, aylluyman, jinata uqa t'ukurin. Tatayqa tatayqa paypata payqa manchay hatun sunquyuq karqa pay mamay wañupuqtin payqa huk killa pasarpayaqtin tata tatayqa familianta tantaykuspa imata pay niwarqayku ñuqaykuman? Ñuqaqa kay ñuqaqa mama tatayqa manchay munakurqa mamayta. Mamaytaq chiqatapuni manchay k'acha warmi karqa jinallamanta mamayqa wañupun unquykuspa ñuqa yuyakuni chayta. Uj sut'iyay uj paqarinpi karqa chayman mamay chayamurqa bañomanta hamuspa payqa mana allinchu kasani nispa winkuykurqa winkuykuytawantaq chay pacha ma hospitalmanpis apayatarqaykuchu nitaq yacharqaykuchu ima unquyniyuqchus kasqanta kinsa p'unchay pasarpayasqanmanta mamayqa sut'iyayninpi ñuqa qhawani imantachus pay ñawisninta wisq'aykusqanta mamay wañupurqa. Tataytaq manchayta mamayta munakurqa. Chiqatapuni pay manchay waqaq chayrayku. Y tataypaq muyunipi askha runaq ninku tataytaqa wataqmanta kasarakuy nispa. Huk p'unchay hinapi tatayqa tukuy familiaq qayllayninpi payqa niwarqayku ah runasqa niwanku wataqmanta kasarakunaypaq nispa. Hinapis ñuqaqa mamaykita hinata arisaq chayqa ma iskay palabrallapis kanmanchu. Imaraykutaq ñuqa waqtamanta kasarakuyman kay runawanri nispa. Hinamanta huk runa masi manchayta huk runa masipata wawasnin manchayta madrastranwan sufrirqanku. Chayrayku ñuqaqa mana tariy atinichu mamaykita hina nispa nirqa payqa. Chiqatapuni chaypaq wasinpi haqaypaq wasinpi niwanku presentasqayki warmita nispa pero ñuqataq nini mana. Tatay 45 watayuq kasaqtin payqa mamay wañupurqa. Ñuqataq chaymanta pacha nini mana kasaranayta. Ñuqaqa hatunchus kayman karqa chay tataytaqa kasarachiyman sino karqa. Pero payqa 70 watakama kawsakuspa wañupurqa. Ñuqaqa seminarioman hamuni seminariopi seminario de Gopi kasarqa wasiytaq astawan karunaqpi kasarqa. Mana mayqin tatapis hamurqachu seminariomanqa tatay mask'arqa seminariota seminariokama chayamurqa tatayqa. Pay watuwarqa maypitaq qan tiyanki ñuqa kaypi tiyakuni qan maypi mikhunki ñuqa kaypi mikhuni nirqani. Qan maypi estudianki ñuqa payman hinata willasarqani. Chanta tatay niwarqa pitaq kashan misionero alto cargopi kaq misionero Dick nispa ah ñuqa payta napaykuy munani nispa chanta tatayqa qayllaykurqa payman. Tatay ñuqamanta parlayta qallarerqa misionerowan. Misionero waway Oxoqa Oxoqa imata qhawarin chay munan chayqa uchhikanta llamiriytawan saqerpayan nispa. Ñuqataq jayk'aq saqeni jayk'aq saqeni nispa. Pero misionero yachawajchu nispa payqa nerqa. Kaypi Jesuspi creenaqa askha tiempotaña payqa kasan nispa. Payqa jinata ruwan, kayqa sonqonman jinasinu nispa payqa nerqa. Misionero mana ñuqa allin yachanichu jinapis Oxoqa Oxoqa ña riponqaña kayta saqerpayanaña karqa pero manchay kallparikuspa kay iglesia obrapi payqa llank'arisa kayqa paypaqsinu nispa tatay nerqa. Oxu Oxu faltan imapis mana atispa jina ñuqa munayman qan yanapanaykita manchay k'acha siervo kananpaq jina parlariytawan tatay riporqa. Ñuqataq misioneroman rispa chiqatapuni tatayqa arrozta apachimuq chanta killasmanta wawqimas nerqanku hermano Par niy tataykita amaña arrozta apachimunanta paynejta kawsanayku tiyan nispa. Ñuqataq amaña apachimuychu nispa tataytaq nerqa allinchu kasankichis nispa manaña astawan pay apachimurqachu. Tatayman nerqa waway Oxoqa uj kutillamirin ujta qhawariytawan payqa saqen nispa. Kay Jesuspi creeyqa atiman pay saqeyta mana saqeyta pero payta qhawarispa payqa tukuy sonqonwan ruwasan payqa kayqa paypaq jina kaspa jina nispa nerqa. Ñuqa tataywan parlani tatay askha tiempotaña kay evangelio obrapi kasani nispa. Tatayqa niq qhawari tatayqa kayta qhawariña qhawarin chanta ripun nispa pero tatayqa razonniyuq kaspa jinarqa ñuqa jayk'aq saqeni nispa qhawarikuani jinamanta ñuqa kay evangelio obrata qallarini. Manchay juch'iy kaq karqani chantapis astawan maqt'a karqani tawa phisqa chunka wata sullk'a paykunamanta karqani. Manchay waynukulla karqani wayna kasisllapa ñuqa seminarioman yaykurqani. Semina chay misionero dijpis t'ukuriq imataq kanqa paymanta nispa jinallata saqerpawaspa jinarqa. Payqa mana t'ukurirqachu ñuqa yachaqaq kasqayta. Jinapis ñuqa graciasta quni imaraykuchus chay grados ukhupi seminariopi kay obra evangelio obrapi ñuqalla qhipakuni. Chay k'acha kaqkuna maypichus kasanku mana qhaway atinichu, ma entiendey atinichu. Sumaqmantapuni kashan kayqa chay chhika seminario, chay chhika misioneros karqa, chaykunamanta ma ujllapis kanchu kay evangeliopaq llank'ariqqa ñuqalla qhipakuni. Sut'imantapuni kaypi kasan ñuqa ukhupi Señor sonqoy ukhupi kasan pay ñuqata paykachawan. Chiqatapuni tiyan runas paykunaqa Señor Jesús Espíritu Santo Señor Jesuspata jamun jinata ñuqanchista apaykachawanchis ñuqanchis orananchisqa ñuqanchispata hora piadosa kanan llarqhayninpi kananchisqa Espíritu Santo ñuqanchista apaykachawanchis. Ñuqa t'ukurini kay sumaqmanta kasqanta. Espíritu Santo Señorpata ñuqata apaykachasawan. Chaypi t'ukurini chayqa manchaytapuni t'ukurini, manchaytapuni t'ukurini. Mana ñuqa yachaq runachu, riqsiq runachu kani, mana chayqa ñuqa ñawirini askha kutita Bibliataqa. Ñuqa salvacionta niraq seminarioman hamusaspa hap'irqani. Niraq seminarioman hamusaspa chiqatapuni yacharqani huchasapa kasqayta, pero Biblia niqta ñuqa yacharqani mana huchayuq kasqayta. Iglesia presbiterianaman rispa chaypi Pastor, anciano, diácono, tukuy nej kanku juchasapa kasqankuta, ñuqataq mana juchayuq kasqayta nej kani, paykunaqa ay qhawaykachawaq kanku. Chay ratumantapacha ñuqaqa ma imapischu kani, pero chiqatapuni kawsayniyta Señor apaykacharqa, ñuqapis sut'itapuni chayta qhawariy atini. Kunan chaypi t'ukurini, chaypi t'ukurispa entiendey atini. Ñuqa nini Jesús, imaraykutaq qan ñuqata salvawankiri nispa. Ñuqaqa tiyan uj runamasi Chonchuman sutiyuq, manchay k'acha kay runamasi karqa. Ñuqaqa chiqatapuni delicado kani y askha runamas ninku ñuqa sajra kasqayta, chay chunchunanqa manchay k'acha runa karqa, chantapis jatun karay karqa, chantapis k'achitu karqa, alajitu. Chay chunchunan escenariopichus kasaman ñuqa niqta, ñuqa mana k'achachu kani, astawan k'acha qhawakunman karqa, imaraykutaq Diosqa ñuqaman salvacionta qonki nitaq payman qonkichu nispa ñuqa nej kani. Ñuqaypataqa caracterniypis manchay mana k'achachu, pero chay chunchunayqa manchay k'acha, manchayta chayta qhawa, payqa imatachus ñuqaypata uqharitawan chinkachisqa, ñuqa chayta qhawarispa manchay phiñarikurqani, Oxu perdonaway nispa, perdón mañaspachu kaytaqa allinyachinki nispa, paytaq ñuqaman qayllaykamuwaspa niwarqa, Oxu ama phiñakuychu, ñuqaypata qusqayki, ñuqaypata astawan allin qampaqmanta nispa niwarqa. Chiqatapuni paypata manchay k'acha karqa chay imanqa ñuqapaqmanta nisqaqa. Chayta uyarispa manchay ñuqa p'inqakurqani. Ñuqa kaypi t'ukurispa chunchunanchus pay kasaman karqa chay, payqa jatun karay chantapis alajitu, manchay chayqa sumaq kanman karqa pay predicanan. Pero ñuqa ima nej kani, imaraykutaq ñuqata Señor salvación quwanri nispa. Ñuqa jinata chay jallp'a nacikuni chaymanta ripusqaymanta ripuni, chaymanta uyarini chay chunchunan casarakusqanta pusan warmiwan, chay warmiqa manchay k'achita karqa nin. Payqa concurso de belleza Miss Coreaman rinan karqa, pero mana risqachu. Chunchunan imata qhawanan tiyan chaywan paypis manchay alajitu nispa. Iskay wata, kinsa wata pasqanmantaqa uyarini, uyarinkichu chunchunan imatas ruwasqanta? Imataq paymanta nispa nirqani, payqa wañuchikun nispa niwarqa. Manchay k'acha runa pay, imaraykutaq wañuchikunmanri nispa, ñuqaqa ma creey atirqanichu. Pero escenarioman ñuqa wicharispa, chunanchus kaypi kasaman karqa chayqa payqa jatun karay chantapis alajitu, manchay k'acha runa payqa, chantapis caracternin manchay k'acha, tukuy runaswan tinkuspa payqa k'acha apaykachakun, ñuqataq piwanpis tinkuni chayqa mana allintachu apanakuni, imaraykutaq Dios ñuqata aqllawarqa pastor kanaypaqri nispa. Ñuqa pastor kanayqa Diospaq ruwaynin kashan, manchay k'acha runa tiyan kanpis, Señor ñuqaman salvacionta qowan, imaraykutaq ñuqata aqllawarqari? Ñuqa chaypi t'ukurini chayqa, mana kanchu imapis ninaypaq. Diospaq munaynillamanta parlay atini. Señor, imaraykutaq qan uj runa ñuqa jinata munakunkiri? Imaraykutaq salvacionta qonki uj runa ñuqa jinamanri nispa. Ñuqa chayrayku manchay gracias qoni. Hechos kay q'unt'aqapi kaypi Saulo sutiyuq uj runa kasan. Payqa astawan mana allin ñuqamanta karqa. Payqa qhatiykachasqa cristianosta chantapis carcelman paykunata churaykuchej, pero payqa cartasta ruwaspa wakichispa payqa carcelman apaykoj runasta. Jinapi uj p'unchay Damascokunata payqa jap'iy munarqa, jinallamanta uj k'anchay payta muyuykorqa y payta pampaman urmarqa. Ñawinta kicharerqa ma imatapis qhaway aterqachu. Uj rimayllata payqa uyarerqa. Saulo, Saulo, imaraykutaq qan qhatiykachasawankiri nispa nerqa. Payqa ma imatapis qhaway aterqachu, Señor, pitaj kanki? nispa. Imaraykutaj qan ninki ñoqa qanta qhatiykachasusqayta? Ñoqa kani Señor, ñoqa kani Jesús, qan qan pitachus qhatiykachasanki, nispa. Saulotaj chayta uyariytawan manchay mancharikorqa. Jesús qan chay cristianos parlanku chaychu kanki, qan Diospa churinchu kanki, nispa payqa mancharikorqa. Sayariytawan riy llajta ukhuman, nispa nerqa Jesusqa. Pisillamanta predicayku, chaypi runas yapaykukunku iglesiaman jamojkuna, chayrayku manchay ñoqa gracias qoni. Jinapis mana yachanichu imaraykuchus Dios paykunata apaykachasan y kay iglesiaman paykunata apamun. Iglesiaman jamuspa tukuypata uj sonqolla, uj sonqollawan manchaytapuni ñoqa nini, imaraykutaq Señor ñoqata salvawarqankiri? Uj chunchunan jinatachus qan salvawaj karqa, pipis payta qhatinman karqa, tukuy payta munakoj kanku. Ñoqaqa mana kallpayoj kani, chantapis mana pipis ñoqata munakuwajchu. Jinapis Diosqa Diosqa nin, Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachasawanki? nispa. Saulo chayta uyarispa nerqa, Señor, pitaj qan kanki? nispa. Imarayku nisanki ñoqa qanta qhatiykachasusqayta? nispa. Jesustaj kuticherqa, Ñoqa kani Jesús, pitachus qan qhatiykachasanki, nispa nerqa. Imata nisanki? nispa Saulo nerqa. Saulo qan kawsayniyojchu kasanki? Señor, qanqa kawsayniyojchu kasanki? nerqa Sauloqa Jesusta. Yaykuy llajta ukhuman, nispa nerqa. Kanqa pipis qanta imatachus ruwanaykita nisonqa, nispa. Niraj Jesusta rejsispa. Mana Jesusta rejsispa, Jesusta rejsispa. Mana niyta atisunmanchu Jesusta rejsispa nispa, Jesusta rejsispa, qhawarispa Señor Jesuspa ruwayninta, atiyninta ñoqanchispi. Mana kanchu pipis, mana kanchu pipis Jesuspa mana creey atejqa. Payqa wañun juchasapasrayku, ñoqanchisrayku yawarninta t'aqan, ñoqanchisrayku chay Señor Jesusqa. Manchay k'achapuni kasan. Munasqa wawqi masis, imaraykutaq ñuqanchis kaypi chukusqa kasanchisri? Ah, ñuqanchis Señor Jesuswan tinkunchis. Payqa Diosninchis, payqa manchay k'acha. Ñuqanchis mana payta rikhuy atinchischu kanpis Señor Jesusta. Jinapis Señor Jesusqa obra ñuqanchisrayku, wañun ñuqanchisrayku, chayta qhawarispa creenchis, sirvinchis Señorta, apoyakunchis Señorpi, ima llakiy kapuwan chay graciata taripanchis, bendición taripanchis, chayrayku manchay gracias qonchis. Pisillamanta Kimchon Universidadpi karqa uj p'unchay ancianospata, chaypi festivalta ancianospaj ruwarqayku, chaypitaj 3000 runas jina karqa. Chay ratopi uj takejkuna jamorqa, sumaj rejsisqa takejkuna, y chaywantaj ashkha eventos ruwarqayku. Y phani tukukuyninpitaj ñuqa mensajeta qorqani. Waranqa runaspaj ñawpaqenpi Kimchon llajtapi ñuqaqa Señor Jesuspaj yawarnin yawarnillamanta parlaj kani, payqa juchasninchisrayku wañusqanta. Llajta masis sumaj kajkuna, ñuqa kay Jesuspi creeni chayqa pay crucificasqa wañun juchasninchisrayku, paytaj kawsarimun kinsa p'unchaymanta. Chay p'unchayninpiri mana ñuqanchis paywan Paywan sapa ujwan tinkuy atinchischu, pero uyarini askha Señor Jesucristo llawarninnejta salvación taripasqankuta. Chayta uyarispa manchay ñuqa pachiquni. Ñuqaqa kaymanta ñawpaqman sayarichispa universidadta munayku yachachiyta universitariosman chantapis k'acha siervos hina paykunata yachaqachiy munayku k'acha siervospi tukunankupaj. Ñuqa chiqatapuni uj universidadta munarqani. Mana rantinallachu karqa qullqiwan, chayqa mana facilchu kasan. Ñuqataq chay iglesia kunaman chay miembrosman nirqani munani uj universidadta nispa. Disculpawaychis, munayman apoyanawaykuta materialespi y wawqi masistaq yanaparqanku y askha qullqita paykuna chayachimuwarqanku. Ñuqaqa ñuqa servicio militar tukuytawan Quimchonpi kasarqani, hinamanta uj waqcha wasiman rirqani warmiywan khuska, chaypitaq llarqhaypi kaq kayku ashka p'unchaykunasta. Chay waqcha wasiman rispataq chay directorwan parlarispa ñuqa payman nirqani paykuna kay wawasqa 19 watata junt'aspa paykuna ripunanku tiyan kaymanta nispa. Imaynatataq kay pachapi paykuna kawsaqanqanku nispa. Mana ñuqa imatapis mañaykichischu, mana chayqa qanqa saqiwankimanchu kay wawasta uj semanallatapis. Chay directortaq ñuqata qhawaykachawarqa qhawarispa ari ari nispa niwarqa. Warmiytaq takiyta yachachiq paykunaman Señor munakuwan nispa, ñuqataq paykunaman Bibliamanta yachachiq kani. Directortaq tukuy ima ñuqa parlasqayta payqa qhilqaq. Q'ayantintaq sut'iyayta tukuq kayku, chaypi mikhunata churaykuwaq kayku. Askha p'unchaykunata mana mikhuspa kasarqayku, chayrayku chay mikhunata qhawaspa sumaqmanta mikhurirqayku. Mikhuykuytawantaq watiqmanta palabrata predicasarqayku. Ch'isiyayninpi mesapi churallawaykutaq mikhunata. Chaypipuni ñuqa hinata sumaq qhawaqasqa karqani, allin kaq mikhuykunata chaypi churawarqayku, q'ayantin rillarqaykutaq, mana desayunota mikhurqaykuchu, almuerzota mikhuyku, cenata mikhuyku, uj semana junt'ata chaypi yachachiku Diospa palabranta. Pisillamanta uj tiempomanta kayllaman uj concierto karqa, chaymantaq uj runa chimpamuwan, paytaq director colegio Quimchonmanta kasqanta. Ñuqa sumaqmanta riqsini kay colegiota nispa. Ah, ñuqaqa chay colegiomanta chay colegio directorninmanta ñuqa payman parlarirqani y payta nirqa payqa tatay nispa niwarqa, telefononejta chantapis parlarirqayku. Hina pisillamanta payqa wañupusqa. Chay runaqa qaylla ñuqaman karqa, ashkha yanapawarqa. Chay tatan wañupusqanmanta wawanmanñataq qayllaykurqani. Ñuqataq nirqani iglesiaman uj universidadta munani nispa, mana atikuspa hinanchu kanpis, pero hinamanta yanapanawaykuta mañarqani, hinamantapis rantisun nirqayku. Hinapis enero killapi chay karqa. Uj p'unchay, uj evento p'unchaypi rector Universidad Quimchonmanta, directivo colegiomanta paykuna qayllaykamurqanku almuerzota qurinawankupaq. Paykuna mask'awasqanku mikhunata qunawankupaq, pero ñuqa mikhurqaniña. Uj hermanowan tinkuspa pastor uj suparqa universidad rantiy munasan nispa. Ah, universidadniykuta rantichunku nispa nirqanku. Chantataq chay Quimchonpi universidad ñuqayku rantisaq nirqayku hinata. Jinamanta chay Universidad Kim Chonpi rantiyku. Disculpawaychis, mana ñuqa pipis kanichu, jinapis directivopi tukuni. Directivo imata ruwanri? Jinamanta ñuqa wakin kutis rini universidadman, paykunataq ñuqata niwanku charla qunaypaq, clases qunaypaq. Ñuqa chaypi wakin kutis rispa clasesta quni, paykunataq ninku manchay k'acha kasqanta. Ashkha tiempolla, ashkha p'unchaykunaña kashan mana risqay. Jinapis Diosqa llank'an ñuqanchispi plannin kaqtin. Wakin kuti payqa churan imatachus sunquypi. Universidadmanta parlariyku, chayta qhawarispa manchay t'ukuriyku. Universidad Kim Chonmanta mana ñuqa jayk'aq qhawanichu. 2000 misionerosta waj suyuman kachayku. Wakin kuti uj killapi ujta comunión virtual kapuwayku. Ñuqa nini yachaqajkunata universidadman kachamuychis tukuy sinu kachamunqanku chaypi 2000 yachaqajkuna sinu kapuwasun. Ñuqa riqsini askha universidadesta, presidentesta riqsini, rectoresta riqsini. Diosqa jinamanta ñanta kicharisan. Kaypi, imataq sumaqmanta kaypi lluqsisan? Chay runa Saulo sutiyuq Dios Jesuspa contranpi payqa sayarirqa. Kay runaqa huk p'unchay karqa Dios rikhurin. Payqa pampaman urmaspa maqhaway atirqachu. Chantataq nirqa, Saulo, Saulo, imaraykutaq qhatiykachasawankiri? Nispa. Saulo chayta uyarispa mancharikurqa. Pitaq kanki, Señor? Nispa nirqa. Ñuqa Jesús kani, qan pitachus qhatiykachasanki, imatataq ninki? Nispa. Chay niyta munan Jesús kawsayniyuq kasqanta? Qhatiykachasqa runasta pikunachus Jesuspi creesqankuta, ñuqa Jesús kani pitachus qan qhatiykachasanki nispa. Saulo manchayta chayta uyarispa mancharikorqa, chantapis llaqtaman yaykorqa, kanqa uj runa imatachus ruwanaykita nisun. Saulo ripun cristianoswan tinkun, ñawisninta kicharin kunanqa. Kunanqa Diospaj siervo payqa tukun. Kayqa Saulomanta parlasan mana qankunamantachu. Jinapis Diosqa sapa ujniykichejman, sapa ujniykichismanta payqa interesnin tiyan. Diosqa sapa uj qankunata apaykachasunkichis, qankuna mana kayta allin yachankichischu. Sauloqa uj runa pay jina Señorwan apaykachasqa karqa. Qankuna kanan iglesiaman jamunkichis, sillapi chukusqa kashankichis. Wakin runastaq mana tiempoyuq kanku, tarde chayamunku. Wakinkunataq askha ocupacionyuq kanku, chukusqa kashanku, jinamanta palabrata uyarisanku. Chay palabrata uyarispa, Señorpaj palabran palabraywan takanakuspa jinamanta jinata payqa feyninchista sayarichin qankunapi. Y qankuna nejta Diosqa munan kayta glorificasqa. Diospaj munayninta junt'ay munan qankuna nejta. Diospa ñanninta kichariy munan qankuna nejta. Qhawariychis chay estacionamientopi ch'usaq kashan. Construcción nejta chay ch'usaqniman jamun runas, chaypi llank'arisanku y predicasanku kay evangeliota. Mana yachanichu tukunkuchu manachu chay ruwasqankuta. Tukuy obrata ruwanchis Señor chaypi yanapawanchis chayrayku gracias qonchis. Ñuqaqa tiempoña jamuni ñuqa Seulman watasña pasarpayan Seulman jamuy munasaqtiy askha runas cristianas Seulmanta. Mana saqesunchu postor suparaj Seulman jamunanta nispa. Ñoqa chayta uyarispa manchay asikorqani. Trenpi risajpitaj mana saqewanmanchu kayqa Diospa munaynin nispa ñoqa nerqani. Jinamanta kay evangelioj atiynin Seulpi sayarin. Munasqa wawqe masis, munasqa panaykunas, ñoqanchis ma qhasi runasllachu kanchis. Ñoqanchisqa Señorpa planninpi kashanchis. Qankuna domingos kaypi chukusqa kashankichis. Pitaq qankunata kaypi chukusqa kanaykichista? Mana qankunamanqa Señor sonqonta qosunkichis chayrayku kayman hamunkichis. Imarayku hamunkichis Pastor Oxuparpa sermoninta uyarinaykichispaq? Ni allintachu payqa sermonean kanpis, pero Señor chay sonqota qosunkichis qankuna niqta Diosqa misión Buenas Nuevas manchay hatun kay pachamanta kay misión kasan. Mana kanchu suyus maymanchus kay misión mana chayasqanqa. Kapuwanchis uj canal enlace sutiyuq Latinoamericapi chunka wata kurajtaña paykunaqa transmitisanku predicaykuta mana imatapis paykunamanta cobraykuchu. Estados Unidospipis tiyan canales paykunaqa transmitisanku kay palabrata. Ñuqayku wakin kutis riku visitaq chay canalesman paykuna chayta qhawarispa manchay kusisqa churakunku. Señor Jesusqa qankuna sonqoykichis Señorpa Jesús sonqowan ujinata kasan. Astawan Señor Jesuspa sonqoman qayllaykuspa qankunapi kallpa tiyan. Jinamanta ñan kicharikun. Chantataj munankichis evangelio nejta kawsakuyta. Evangelio nejta kawsaspa kay pachamanta ripuspa pata tiyan oportunidad en hanaq pachaman rinanpaj wawqi masi iglesiamanta hanaq pachaman rispa paykuna ninku ah occidentepi orientepi punku tiyanin Paykunaqa nisqanku ñuqa urakaq punkuman rispa rinkumanpis hinaña paykuna parlasanku. Chiqatapuni hina kanqa. Chiqapuni chari? Ñuqa kuraqña kani. Ñuqaqa manaña samaytapis saqenaypaq hinaña kasani. Pero kay edaniypipis askha runas llank'arisanku chiqapuni chari? Ñuqa kaymanta ripusaq, hanaq pachaman risaq, chaypitaq ura punkupi tinkusun nispa ninku. Imaynataq kanman pata pata punku ura punku hanaq pachapi nispa runa hina parlasanku, paykunaqa hina parlay parlallanku. Pero kaypi chiqatapuni huk p'unchay ñuqa chay hucha chawpipi kawsasaspa ñuqa runaspaq kakinta suwaspa mikhuq kani hina karqani huch'uymanta. Askha huchasniy karqa infierno ukhuman rispa hinaq karqani. Askha huchasniy karqachu ah infiernoman risaq nispa niq kani. Ñuqaqa Ashkha karqa tukuy chaymanta ñuqapi. Chantapis leeyta ñawirini kay Bibliata. Génesis, Éxodo, Levítico, Deuteronomio uj kuti iskay kuti ñawirini. Mana kaytaqa seminariopichu yachaqani, mana chayqa Bibliata ñawirispa askha imasta yachaqani. Bibliata sonqoyman hamunki, Biblia ñuqata apaykachawaspa. Señor llank'ayta qallarin uj runa ñuqa hinapi mana ñuqa pipischu kani. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Kay suyuta rispa, kay evangeliota willarispa, tiyan suyus India hina, chay ratupi chiqatapuni presidente munarqa chay religión hindú chay presidente munarqa chay religión hindú tukuy suyupi chay religionwan kananta. Pero paykuna kay palabrata uyarispa manchay t'ukurinku Jesucristo nejta. Ñoqa rispa chaypi waranqa runas jina tantakunku. Tukuy paykunata tantaspa, luzta k'ancharichispa chaynejpi wakichiku chaypi ashkha runas waranqa runas chaypi kay palabrata uyarinankupaj. Waj suyusman rispa jinata ñuqa ruwani. Tiyan suyus mana chaypi jinatachu ruwayku, pero tiyan waj suyus jinamanta chaypi ruwayku. Señor Jesucristo yawarnenqa pampachan tukuy juchasninchista chaymanta ñuqa parlani. Manchay k'achapuni kay kasan. Pisillamanta ñuqa rini waj suyusman chayrayku graciasta quni Diosman pisillamanta. Kay wata tukukuypi rinay tiyan. Kay wata tukukuyta rinay tiyan uj semanata chaypi kasaj chaymanta tiyan plani. Chay obra ukhupi Señor Jesús llank'an ñuqapi chantapis chay runaspi llank'an pikunawanchus ñuqa tinkuni chaykunawan. Jinamanta Señor Jesucristo kawsayninta ruwashayku kayqa sumajmantapuni kasan. Runa masis, chay ratumantapacha qankuna Jesuspi creenkichis? Diosqa llank'ayta qallarin qankunapi. Bibliata ñawirispa chiqatapuni sunqu qalarwarin t'ukurinchis chantapis jatun campañas kapuwanchis chayrayku kusisqa kanchis. Chanta kay evangeliota willarispa runasqa t'ukurinku chanta watejmanta kutimunayku kay evangeliota willarej takirimunayku Señorman. Señor Jesuspata kanchis. Chantapis chaynejpi kasanchis, chay runas kanchis, mana cuenta qokuspa Jesucristopi kasanchis. Señor Jesusqa jinamanta kawsayniyta apaykachan, paymanta kasan, pay kawsayniyta jap'isan. Chayrayku kusisqa kasanchis, libres kasanchis kunanqa. Kurajña kanchis, machusña kashanchis. Ñuqata niwanku, ah, waynallaraj kanki wañunaykipajqa nispa niwanku. Jinapis jina kayqa kasan. Señorpajman chimpanaykama atestiguaspa kay evangeliota Señorta presentaspa tiyan runa salvacionta taripanku. Manchay k'acha kay kanqa jatunmanta mana qankuna kay t'ukuriyta atinkichischu. Kunanqa ñuqanchis kayta yachananchis tiyan. Diosqa munakun uj almata ñuqanchispata jina Dios Jesucristota kachamun ñuqanchista salvación qonawanchispaj. Ñuqanchis rayku payqa waj runasqa wajnejman yaykunku. Qankuna ukhupiri Dios kawsasqa kasaspa llank'arin kay Señorpaj kawsayninman apamusunaykichispaj. Runa masis qankuna sumajta llank'arispa qolqeta ganaqaspa allin carrosniykichis kanqa tukuy imaykichis kanqa pero chaymanta astawan allin kaj mayqenta kasani ah Jesuspaj planin sapa ujniykichejpi kasan chaymanta ama qonqaychischu t'ukuriychis Señor Jesuspi Jesuspi creespa Jesuspi apoyakuspa Señor Jesusta munaspa kay kawsayta kawsaychis. Diospaj munaynenqa jinamanta junt'akun. Ah, chayrayku kayqa jina, kayqa chayrayku Dios jinata ruwan. Ah, chay ñak'ariyta jina qowan. Ah, ñuqa predicani kanpis, runasqa ma chayraykuchu salvacionta taripanku, mana chayqa Señor nejta kasan. Wakinkuna ñuqa predicani salvacionta ñuqa nejta jap'inku chay chayta qhawarispa manchay kusisqa kanchis. Ñuqa kayta ruwani iskay kuti, kinsa kutita, pachaj kutita, waranqa kutita. Qankunaj sunquykichis cambian jinamanta wiñarin. Qankunaj kawsayniykichispi espíritu wiñarin, Diosman qayllaykunkichis. Chantapis Tukunkichis k'acha runaspi. Dios qankunata apaykachasunkichis. Kayqa sumajmantapuni kasan. Ch'iseqa ch'isi uj seminarista ministropi tukun, chaymanta misionman rin. Ch'iseqa uj mikhuna lugar karqa chay wawqe masiwan tinkuni mana ashkhatachu paywan parlarqayku, familianwan parlani. Chanta chay tiempomanta kutirimuni. Chay hermanoqa mancharikun watejmanta munayku comunión kananta paywan. Ñoqataj payta niy munani kay evangelio obrata ruwananta Dios ñoqanchis ukhupi cheqatapuni llank'arisan. Y paypa voluntadninta pay junt'asan. Runa masis, ñoqanchisqa profesorpis kachun colegiomanta o uj runa negocio apajpis kachun, uj funcionariopis kachun, uj soldadopis kachun, mana qhawarispa chayta chayqa profesionikunan nispa jinapis cheqapuni Señor voluntadnin ukhupi kajkunata kay runa Saulo sutiyojqa Jesusta qhatikacharqa Señorpa contranpi kasarqa. Pero kaypi qhawarinchis chayqa Chanta Saulo taporqa, pitaj kanki Señor? Nispa. Parlamojtaj kuticherqa, ñoqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki. Chay manamin allinchu qanpajqa yunta jina ayjonpaj puntanta jayt'anaykeqa, nispa. Señorqa Saulota wakicherqa machay k'acha siervo kananpaj. Pitaj yachanman karqa Saulo jina qhatiykachananta? Pay Jesusta qhatiykachan, imaynamanta pay kayta ruwayta atinmari, nispa. Uj p'unchayri Sauloqa rin predicaj. Chanta kaypi nin, payman chayman chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachiytapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunanpaj. Señorpa ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta risaspa Damasco llajtaman qayllasajtiña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulota muyuykorqa. Paytaj payman pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa, Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachasawankiri? Nispa. Chanta Saulo taporqa, pitaj kanki Señor? Nispa. Parlamojta kuticherqa, ñoqa kani Jesús, pitachus qan qhatiykachasanki. Chay manamin allinchu qanpajqa yunta jina ayjonpaj puntanta jayt'anaykeqa, nispa. Saulo mana yachaspa Jesusta qhatiykachasarqa, ama jinallatachu saqerpayan mana chayqa k'acha siervota jina saqeyta munan Saulotaqa. Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachasawankiri? Nispa nerqa. Pitaj kanki Señor? Nispa Saulo nerqa, ñoqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki, nispa. Chay ratopi Sauloqa Jesucristowan tinkun. Payqa k'acha siervopi tukun. Manchay k'achata payta apaykachanku waj runaman. Payqa Jesuspa contranpi sayarerqa, jinapis Jesús Diosqa Sauloj sonqonta cambiarqa. Chayrayku munasqa wawqe masis, Dios kaynejpi qankuna chukusqa kaypi kanaykichispaj Diosqa sonqoykichista cambian. Chayrayku Diosqa Tiyan planesnin qankunapaj, qankunanejta. Diospaj munayninta junt'aspa Diosqa glorificasqa kanqa. Mana ñuqa pipischu karqani, pero ñawirispa, ñawirispa, watejmanta ñawirispa Bibliata, cheqatapuni juchayqa pampachasqa karqa. Ñuqa entiendey aterqani manaña juchasapa kasqayta. Jinamanta kay evangeliota willay qallarini, runastaj juchasninkuta jinamanta pampachasarqanku, jinamanta iglesia sayarin, misión Buenas Nuevas sayarin, kunanqa tukuy pachapi, tukuy suyuspi kay misión kasan, kay iglesiaqa kay evangeliota willarisan tukuynejpi. Tukuy kawsakunanchis tiyan kay evangelionejta, tukuy khuska, tukuy khuska kawsakunanchis tiyan Señorninchisnejta. Kachunku chunka, pachaj, tukuy imapi Señor ñanta kicharisonqachis, yanapasonqachis. Chantapis Saulo mana qhatiykachasuna Damascopi Dios qhawarichikorqa, jinapi Sauloqa ujinapi tinkun Dioswan tinkusqanmantapacha, kunan payqa Jesuspi creeshan, Diospi creeshan, manchay k'acha siervopi payqa tukun. Tukuy qankuna kaypi chukusqa kajkuna, payqa sapa ujniykichispi, sapa ñuqanchispi Diospaj plannin kasan. Kunan qankuna mana allin kay yachankichischu, jinapis qankunaqa Jesusllata munakuychis. Graciasta qoychis Jesús wañusqanmanta ñuqanchisrayku. Sirviychis tukuy sonqoykichiswan Señorman. Qankunata apaykachasqa kankichis, jinapis k'acha siervospi tukunkichis Señorpaj. Qankunanejta janaj pacha munaynin junt'akonqa. K'acha siervospi tukunkichis, ñuqa chaypi creeni tukuy sonqoywan. Kaypi askha runas chukusqa kasanku, paykuna ñuqaykuta qhatikachawaj kayku, paykuna Saulo kay tiempomanta kanku. Mana yachanichu kaymanta ñawpajman imaynatachus kananta, kaypi askha runas chukusqa kasanku. Kay obratapis Señor ruwan. Mana ñuqayku qankunata chiqnikuykuchu, astawanpis askha munakuyku. Ñuqayku t'ukuriyku, qankunanejta Señor llank'arinqacharayku graciasta qoyku. Askha wawqi mas tiyan, askha seminariopi kasanku, Saulo jina. Chay Sauloqa qhatikacharqa Diosta, jinapi k'acha siervopi tukun. Chantapis k'acha siervopi kay tukuy pachapi kasan. Jinamanta jatun obra kay runasnejta qhawakonqa. Runa masis, planiykichisman jina tiyaychis, pero qankunaj planiykichisqa mana chaychu. Yachanaykichis tiyan Diospa plannin chaypi kasqanta, qankunapi kasqanta. Mana imapis allin risunki chayqa, chayqa Señorpa voluntadninman jinachu kasan. Watuykachaychis, chantapis oraychis, Señor qankunata apaykachisonqa chayqa, Señor qankunata tukuy kawsayniykichis sapa p'unchay, p'unchaymanta qhepan p'unchayman valorniyoj kasan. Jinapi k'acha kawsayta kawsankichis, chantapis ninkichis waj suyusman mana qankuna rejsinkichischu chayta. Ñuqa suyani k'acha runas kanaykichista, ñuqaykuwan khuska purinaykichistaj, Señor Jesucristoj obranpi kanaykichejta. Graciasta qoykichis, Señor qhawarichikun qankunanejta. Askha pachi qoykichis.